Hello, ripengrang, na·simang sakantikon rimchaksoa Hello TV channel-ona. Da·al salde ian Sonibar sal ong·a. Tarikde 16 April 2022 ong·a. Dake da·alni video-de dingtanga. Maini gimin da·alde current dongja. Current dongjaenba light on ka·na man·ja. Uni gimin background-ba uan green screen-an ong·aigenok. Dake na·simangna name dake tariatna gita man·jaha. Kema ka·pachina, jeba ong·china, da·o koborrangko anga na·simangna aganatna. Skanggipa koborara ong·aha. Assam a·dokni uan Bongaigaon district-oniko saksa bade jean mandeni be·enko cha·achim, uko police-rang rim·enba jail-o chipataha. Koborrango parakatani gitade, ua mandeni bimingko Satish Chandra Rai inenba minga. Uara mande sigiminrangko, manggisirangko so·na gita ra·barongachim, Hindurangde so·na gita ba so·a, sigiminkode. So·na ra·bagipako ua sigiminni adita be·enni bakrangko rate ra·enba ua song·enba cha·rongachim. Iako songnokni manderang nikenba uko rim·aha, rim·enba village council-o uko songoniko a·rikalachina gita aganachim. Dakmiting somoi police-rang re·baenba uko rim·aha, rim·enba uko sing·on beben ua mandeni be·enko cha·a inenba ku·rachakaha. Minggipin kobor, Assam a·dokni koboran ong·a, iaba Baksa district-o ong·gipa mingsa obosta, ian Musalpur minggipa songo saksa mandeko songnokni manderang jinma dokrimenba nomboke donangaha. Ja·mano police-rang me·ja re·anggipa Bristibar pringni bako ua mandeni manggisiko nikna gita man·aha. Uni bimingko Sanjay Das inenba minga. Maini gimin ua Sanjay Dasko songnokni manderangara dokrimahana, uan besual bitchilko cha·ugipa dolo uaba dongpaa inenba potenba uko doktimilaha. Ja·mande ua salkina man·enba siaha. Uni gimin da·ode uako so·otani gimin songnokni manderangko saksnikon uko dokanio bak donggiparangko rim·aha. Aro ua saksnio saksade uan village, uan songni headman ong·a, ukoba rim·chapaha. Minggipin kobor, Good Friday-ni somoi, uan mejal salni bako ong·a Good Friday-ara. Ianina India a·songni Prime Minister Narendra Modi-ara Indiani manderangna pilaknan Good Friday-ni namaskaniko on·ataha. Ua aganaha, da·al salni bako an·chingara Jisu Kristoni manderangna an·tangko sacrifice ka·aniko ba boli on·aniko manienga. Uni namaskianirang, uni nama kamrangara namen namgipa ong·a aro bang·a manderangnan nama janggi tangaonio sokatanggipa ong·a inenba ua aganaha. Minggipin kobor, Maharashtra a·doko uan me·ja re·anggipa Bristibar salni bako ua salora Doctor Ambedkar-ni mairaka bilsi 131 a·gilsako atchiani somoi ong·aha ba uni atchiani bilsi gapaha 131. Odake ua da·ode dongjajok, dongjaoba, mairakana uni student-rang Doctor Ambedkar Students aro Youth Panthers Organization-ni gita uan Solapur district-ko ong·a. Ua Solapur district-ko petrol-ko gongsana sualaha. Ua Solapur district-ni manderangna petrol-ko gongsana sualaha. Uandake bang·a manderangan uano petrol gongsaniko brena re·batokaha. Da·o ia Solapur district-ko petrol-ni dam liter-sao 120 ong·engachim. Indiba uano mairakaha Solapur-ode liter-sao gongsa palenga ba palaha, me·ja re·anggipa Bristibar salni bako. Ua salna mangmangsan iara ong·aia. Minggipin kobor, Israel a·songo bilongen Palestine-rangming aro Israelni police-rangming aditan hala golmal ong·angaha me·ja salni bako. Uandake Al-Aqsa Mosque-ni uan barandarango aditan golmal ong·angaha. Israel a·songni police-rangni aganani gitade, ian Palestine a·songni manderangara, adita organization-rangara Palestinian Liberation Organization aro bobil dol Hamas-ni flag-rangko ra·baenba Palestine-ni manderangara ro·ongrangko Israelni police-rangchi goataha, ro·ong goana a·bachengaha, uandake dingtang dingtang dake boma dakgipa uan crackers-rangko so·na gita a·bachengaha. Uani bidingon hala golmal ong·angjok. Israel a·songni police-rang Palestine manderangko dokjok, satjok, adake sak 152 saknako man·aha. Minggipin kobor, ian Russia aro Ukraine a·song damgnini bidingo kobor ong·enga. Russia a·songni gita diplomatic message-ko US aro allied country-rangna on·ataha je Ukraine a·songna silchidarirangko indaken on·ataigenchim ong·ode nama kam ong·jawa. Iana baten namgijagipa obostarangona sokanggen. Uni gimin US aro allied countries-rang, a·songrang, Ukraine a·songna dingtang dingtang dake silchidarirangko on·atna behatenba beng·aniko dakataha. Maina uamangni silchidarirangko Ukraine a·songna on·atanichin wa·alo am·bolko sikatenga gita ong·a. Uni gimin dake daknabe, ong·jagenchim ong·ode iana bate nambatgijagipa obostaonan sokanggen inenba Russia-ni diplomatic message-ko dingtangbatcha US aro allied country-rangna on·ataha. Minggipin kobor, Zelensky jean Ukraine a·songni president ong·a, ua pilak a·songrangna uiatanirangko ba warn ka·e agananiko dakatenga je Russia a·song Ukraine a·songni kosako nuclear silchidarirangko jakkalenba chadrapnaba donga. Uni gimin a·song gimikan, dingtang dingtang a·gilsakni a·songrang gimikan simsake dongbo, ready ka·e dongbo, inenba ua aganataha. Minggipin kobor. Da·o Russia aro Ukraine a·song dakgrikani ong·beenga. Ia dakgrikani ong·begenchim ong·oba, Russia a·songni gita India a·songna S-400 jean missile defense system ong·achim, uko India a·songna watatna gita a·bachengtaienga inenba parakatenga. Batanggimin 2021 bilsini December jao skanggipa trip-kode S-400-ni missile defense system-kode India-ona watatman·aha, uandake gnigipako da·o watatna gita a·bachengaha. Ia S-400-ko Indiara Russia-niko brena gita uan 2018 bilsini October jao deal contract-ko ka·aha, ua deal sign ka·aha, uandake 5 billion US dollar-ni S-400-rangko brena gita am·aha. Dita tangka paisarangko ia S-400-ko brena gita invest ka·aha. Uandake gnigipako da·o watatna gita a·bachengna gita am·engaha Russia-rang aro minggipinara mikkang bilsi 2023 bilsini April jaon S-400-rangko Russia a·songoniko India a·songona watatanirangko matchotatgen inenba Russia-ni gita uiataha. Minggipin kobor, Serbia a·song Russia-na support ka·gipa a·song ong·a, aro indake me·jasalni bako Serbia-ni capital a·dokona re·angenba uamang Russia a·songni flag dal·dalarangko ra·enba uamang inchroanirangko dakaha. Russia aro Serbia a·songde adasa ong·a inenba agananirangko dakaha dake re·jomenba support ka·anirangko dakangaha. Minggipin kobor, Russia a·songni intelligence-rangni aganani gitade Ukraine sorkarini gita dingtangmancha Ukraine a·songni civilian manderangko so·otna gita da·oba ready ong·taiengaha. Ja·mano Ukraine-ni civilian-rangko an·tang sorkarian so·otani ja·manode, maiko dakena uarangko Russia-ni sipairang so·ota inenba, potna inenba, uandake ua obostako Russia-ni kosako bimingko gatna inenba uamang iako dakna gita sita.